Yayınımıznı devam etemiz, sayğılı dostlar, ve añlağanıñız kibi, bizim studiyamızda musafir bulunmaqta. Ve nevbetteki daqqalarımıznı biz icat mevzusına bağışlamağa isteymiz ve bizim musafirimizni taqdim etmege aşıqamız. Ebet, sayğılı dostlar, bugün biz genç icatkârnen laf etecemiz. Bizim studiyamızda Temircan Emirveli, yırcı. Selâm aleyküm, Temircan. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Hoş buldıq, hoş buldıq. Kak nastroyeniye? Keyfim yerimde, çoq sağ oluñız, er şey yahşı. Mına sizge keldik bugün öz icadımnen, öz türkümnen, öz türkümni köstermege işte. Pek yahşı, Pek memnunmız. körmege pek memnunmız. Aslında biz seni böyle qırımtatar muzıkasını sevgen insan olaraq bilemiz, sen özüñ de muzıkanen oğraşasıñ ve bunen beraber Sen halq yırlarını da sevgeniñnen beraber, eksperimentler yapmağa qorqmağan bir insan olğanını bilemiz. Belki de öyle, çünki men, elbette, er vaqıt begene edim başqa farqlı üslüplerni qullanma, bilmeyim, başta rok üslübini çoq begene edim, soñ mına repke keçtim. Mende öyle bir, nasıl aytayım, Ayrı bir sevgi bir üslüpke yoqtır, çünki muzıka o, bu bir farqlı şey. Muzıkada çoq üslüpler bar ve men olarnı Sen böyle aqiqiy meloman, sen er şeyni. Elbette. Er taraflama inkişaf etken. Sanki sen de endi. Sağ ol, sağ ol. Aslında muzıkağa sevgi nasıl peyda oldı, icadiy yoluñ nasıl başlandı? Men özüm, öyle baqsaq, Oyuncım. Men muzıkanen iç bir vaqıt oğraşmadım, başta balalıqta. E, bu aqta da laf etecek edik. Oyun da oynaysıñ. Ve, e, altı yaşından ya da beş, beş, beş yaşından ya da altı yaşından men Cemile ansamblde oynadım. Maña Cemile hanım Osmanova özü derslerini berdi, ögretti. Ve menim yaşayışım, mına balalığım oyunnen bağlı edi başta. Soñ, bilmeyim, 13 ya da 12 yaşında men bir anam, tizem, bitam başladılar körmeye, mende bir öyle bir vokal bekim istidatnı ya da ne. Men de başladım bir şey öyle bu tarafqa keçmeye, çekmeye ve başladım yavaş-yavaş mına meşğuliyetlerge barmağa. Evet, yırlamağa avesiñ peyda oldı. Yırlamağa avesim peyda oldı. Başta farqlı şeylerni yırlay edim, Ave Mariyadan başqa şeylerge bir klassik şeyler yırlağan edim. Soñ 14 yaşında, 13 yaşında men şimdiki hatırlayım, diktofonğa çoq şey yaza edim. Mına bir melodikalar ya da melodiyalar, sözler. Mende bir Samsung telefonım bar edi, onda da bir davuşı pek yaramay edi, amma bir şey yaza edim işte. Er kes bu yolnı keçti, men bilsem. O ilk diktofonlı telefonlarnı men de hatırlayım. Güzel bir şeydi. Elbette, ve ondan soñ öyle bir, men bellesem, belkim öyle bir melodik, melodist, kompozitorlik, kompozitor böyle bir yolum başlanğan edi, men bellesem. Bu 14, 14 yaşından, 13 yaşından. Maña öyle kompozitor demezsiñ, kimse demez, çünki men bir instrumentte oynamağa bilmeyim. Öylemi? E, amma muzıkanı pek çoq sevem. Aha. A ya sen muzıkanı özüñ uydurasıñmı böyle, başıñda uydurıp, soñ birisine yırlap beresiñmi endi muzıka, çalğı aletlerden añlağan insanlarğa? Elbet, bar. Şimdi bütün muzıka kompyuterde tizile, kompyuterde yazıla. Böyle bir programmalarda, FL Studio, Ableton, farqlı daa bir programmalarda. Demek ki, bugün mına yırılacaq yırımnı Men sadece internette çoq bir bit bar, mına, bit şimdi aytalar, aytarlar, birevi boş dep, amma bit bu muzıka. Bit aytqanımız bu inglizceden kelgen bir söz. Men taptım bu bir. Mına instrumentalnı ve öyle bir muzıka, yırnı yaptım işte. Şunı qayd etmek kerek ki, mına sen yırlağan pek yahşı, pek fena olmağan yırlar bar. Meselâ, Sana degen yırı, Yañğıray degen yırı, biz olarnı radiodan da eşitemiz ve olar kerçekten de sevilip qaldı böyle yaşlar arasında. Bu tarzda, bu yönelişte devam etmege istegiñ barmı? Elbette, devam etem. Şimdi bir öyle bir sol proyektler oldı. Amma elbette devam etemiz. Men bellesem, çoq gençler tüşünmege kerekler. Çünki bizim tilimizni saqlamaq içün bu bir pek bir yahşı instrument. Muzıka, demek. Ebet, doğru. Aslında muzıkanı, yaşlar içün muzıka olsa, yaşlar bu muzıkanı begenecekler ve ana tilimizde olsa, elbette bu muzıkanıñ sözlerini añlamağa istek peyda olacaq ve bunıñ içün işte ana tilimizni de ögrenmege bir aves peyda ola bile. Elbette, elbette. İlk yırıñı hatırlaysıñmı? İlk yırımı? Müellif yırını. Sözlerini sen özüñ yazasıñ. O yañğıra, e, sözlerim özüm yazam. Başta mına Bekirnen çalışqanda, men bilesem ilk yırım bu Yañğıray. Bu Bekirnen böyle bir, nasıl aytayım, İşbirlik. İşbirlikte, e. Anda? Yazılğan türkü. Biz Öyle bir qarar berdik, bir şey, bir yañı yır yapmağa, bir üslübinde. Men de pek çoq Monatikni sevem, begenem, onıñ icadını begenem, onıñ yırlarını begenem ve öyle bir rep, pop şeklinde muzıkanı yazdıq ve men bilesem bu birinci öyle bir yır oldı. Fetislâm aytqanı kibi, bugünki künde endi diñleyiciler tarafından kerçekten de sevildi bu yırlar. Amma mına eñ başında azır ediñmi publika mına böyle kibi üslüpke qırımtatar tilinde onı eşitmege? Men bellesem azır edi. Elbette, çoqusı toy, mına, halq yırlarını seve, begene ve bu pek yahşı. Men bunıñ içün qol tutam, çünki men, bilmeyim, öyle bir muzıkacı, repçi olaraq, men halq yırlarını pek sevem, pek begenem. Bu yırlar bu temelimiz, demek. E, amma Hatırlasañız sualni. Mına, o vaqıtta, yani mına ilk yırıñız peyda olğanda, azır edimi publika böyle kibi üslüpni qabul etmege? Nasıl qabul etti? Belki de yarama-yarama tenqitler birisi yazdı. Qabul etti, elbette, çoq mına yahşı sözler eşittik. Elbette, kritikasız olmay, kritika ep bir ola. Amma konstruktiv kritika olsa, o bizge yardım ete. Konstruktiv kritika olmasa, işte, biz oğa baqmaymız, öz işimizni devam etemiz. Onıñ içün öyledir, men bilesem. İnkişaf etmek içün, men bilesem, tenqit kerektir er vaqıt. Elbette, elbette. Böyle muzıka aslında, evel aytqanımız kibi, halqımızda da olmağan. Elbette, rep tarzında, hip-hop tarzında endi muzıka icra etken yırcılar da bar edi, mına senden de evel. Amma siz yapqanıñız muzıka, men olarnı diñledim, o kerçekten de böyle, sanki dersiñ, temiz hip-hop degil, böyle başqa tarzlarnıñ qarışması. Şimdi öyle sadece hip-hop demek mümkün degil, çünki Eskirgen bir termin. bütün bir bütün üslüpler öz-özüne qarıştı. Şimdi öyle bir miks oldı. Ve şimdi rep, hip-hop muzıka bu pop muzıka ola. Şimdi bütün adamlar, bütün mına bizim Nasıl aytayım, bütün adamlar rep muzıkanı şimdi diñley, seve, begene. Onıñ içün şimdi öyle bir, nasıl aytayım, ayrılıqlar yoqtır. E, aslında men, men şimdi böyle tam olaraq repni diñleyim aytmağa istemeyim, amma böyle vaqıtlar ola, sen böyle bir oturasıñ, içinden kele, men çoqtan, meselâ, böyle-böyle Eminemni diñlemedim. Bu aqşam onı diñleyim, dep, onıñ yırlarını qoyasıñ, soñ. Soñ bir baqasıñ, endi kelecek saba endi bu yırlarnı eşitmege istemeysiñ. Soñ bir aydan bu duyğu kene de tekrarlana. Elbette. Men bilesem, mına, degen Eminem, Doktor Dre, Ice Cube, bu old school üslübinden, hip-hop üslübinden adamlar muzıkağa ve bütün mına inkişafqa, industriyağa pek çoq fayda ketirdiler. Ve olar, nasıl aytayım, işte teşkil ettiler, nasıl, inkişaf ettiler bu janrı ve onıñ içün bugün rep Er yerde. Ale da yaşay. Ya sen özüñ kim, kimden daa çoq ilhamlanasıñ, nasıl icracılardan? Şimdi ayrı bir, mına, icracı bar, bu The Weeknd. Onıñ, mına, keçken aftada ya da ne vaqıt bir öyle şou keçirildi. Bu şou, amerikan futbol, futbolınıñ Mına, yarışında keçirile ve bu pek bir grandio, nasıl aytayım, grandioznıy, Nufuzlı bir şou. Bir şou. O, çoq mına icracılar bu şouda özüni körsettiler, Maykl Cekson, Mayli Sayrus, pek çoq, pek çoq, Bruno Mars, Beyonse ve mına Vikingde keçkende mına şounı, şounı da keçirdi ve men, bu meni pek ilhamlandırdı. Sen de körgensiñdir Vikingni, onıñ böyle saçları acayip, böyle perçemi başında bar. Belki de körgendirim. Mutlaq bilesiñ. Biledirim. Kelecek vaqıtqa, yani bu sene devamında nasıl planlar, ne yapmağa isteysiñ? Planlar, elbette, muzıkanen bağlı. Er kün muzıkanen keçe, er kün yırnen keçe. Misal olaraq, mına, Weeknd yırlarnen, çünki men Weeknd yırlarını pek sevem, pek bir melodik şekilde bu yırlar. Ve, elbette, planlar bar, amma men belesem, bu sürpriz olaraq olar. Yahşı. Sen universitette de oquysıñ, oquy ediñ? Yoq, men endi bitirdim. 2018 senesinde huquqçılıq, huquqçılıq Fakultetni mına Tavriçeskiy akademiyada bitirdim. Amma kimerde bir davet etkende, davet etkenler vaqıtta sen qabul etesiñ şu davetni ve anda böyle oyun oynamaq kelesiñ, oyunlar bağışlaysıñ. Bu aqta da biraz soramaq isteyim. Oyunda. Şimdi öyle oyunnen bağlı, nasıl aytayım, vaqıtlar keçti, çünki Oyunnen men altı yaşından ve on dört, dört yaşına, yaşınacıq oynadım, mına, halq oyunlarını. Soñ sportivno-balnıy, mına, oyunlarnen oğraştım üç yıl. Biz Qırımnıñ çempionların, çempionları oldıq, Ukrainanıñ çempionları oldıq. Şimdi öyle oyunnen bağlı çoq vaqıtlar yoqtır. Onıñ içün bütün şimdi energiyamnı mına muzıka tarafqa berem ve elbette oyun, oyun, oyunğa yoq demem, amma şimdi çoq, çoqsı muzıka. Demek ki, sen episi bir daa çoq özüni yırcı, muzıkacı sayasıñ. Şimdi elbette öyle oldı, elbette. Çoq sağ ol bugün kelgeniñ içün. Bizge pek quvandıq senen subet etmege. Elbette, seniñ yırını sabırsızlıqnen bekleymiz. Saña muvafaqiyetler tileymiz, icadiy muvafaqatler eñ birinciden. Er vaqıt ilham olsun, yañı yırlar peyda olsun. Sen bizim seyircilerimizge, bizim halqımızğa ne tilemege isteysiñ? Bizim seyircilerimizge, halqımızğa tileyim, birinciden, qaviy sağlıq, elbette, baht, çast ve yahşı muzıkanı diñleñiz ve özüni inkişaf etiñiz ve icatnen siziñ yaşayışıñız er vaqıt olsun. Çoq sağ ol böyle tilekler içün. Söz sırası, şimdi yañğıracaq yırnıñ adı ne? Bu bir Şimdi üslüp içün aytayım, çünki bu yır drill üslübinde. Şimdi bu hip-hop mına janrda pek bir öyle populâr alğan üslübi. Men de begendim bu üslübni ve. İstedim yazma. Bu yırnı, bu yırnıñ adı Bu yolğa. Bu yolğa, pek yahşı. Pek yahşı adı. Aslında qırımtatar adını eşitseñ, birden añlaşıla, bu şimdi milliy bir şey olacaq. Çoq sağ ol. Bekleymiz sabırsızlıqnen. Sağ ol. Çoq sağ ol, Temircan, kelgeniñ içün. Biz, dostlar, şimdi qısqa teneffüs yapamız, ondan soñ beklenilmegen bir sürpriz sizler içün olacaq, Bu yolğa adlı eserni diñleycemiz, bizden ayrılmañız. Ne yapar ediñiz mensiz? Er keslerge stimul oldım. Sanki men olmağa isteysiz, Amma satırlarıñız quvetsiz. Ayaqtan yıqam sizlerni Ve yapam bunı yüreksiz. Men yaşamayım hatasız, Hatalar menim üstünligim. Bismillâ dep aytam er bir iş başlanğanda, Dua oquğanda ep tileklerim Allahqa. Ağır zamanlar keçip keter, mende işanç bar, Biraz tırışsaq yaqınlaşarıq biz maqsatqa. Vaqıtlar ola, bazıda ağır ola, Amma mesüliyet mecbur ete küçlü olmaq. Ey balam, saña ne qadar mümkün bunı aytmaq, Bar işnen oğraş, baqsa qardaşıña. Bu işni bıraqsam, kim olarım men aysa? Özüme qarşı olsam, o zaman ne içün çıqtım men bu yolğa? Bu yolğa, ne içün çıqtım men bu yolğa? Bu yolğa. Ne yapar ediñiz mensiz? Er keslerge stimul oldım. Sanki men olmağa isteysiz, Amma satırlarıñız quvetsiz. Ayaqtan yıqam sizlerni Ve yapam bunı yüreksiz. Men yaşay almam hatasız, Hatalar menim üstünligim. Ana-babalarnı er vaqıt ürmet etmek, Şimdi bu oldı Kimge farz, kimge sünnet. Bizim adamlarda er türlü bar ihtişam. Kimde araba, kimde bir parça ötmek. Sayasıñ sanki medeniyetke qoşmadım isse. Ne yaparsıñ muvafaqiyet maña kelse. Bu güzel istey-istey menden tek ğalebe. Olar, olar maña deyler laki, laki. Men Olimpke oldım yaqın, yaqın. Boş oldı er seniñ lafıñ, lafıñ. Niyetime keldim baqın, baqın. Bu işni bıraqsam, kim olarım men aysa? Özüme qarşı olsam, o zaman ne içün çıqtım men bu yolğa? Bu yolğa ne içün çıqtım men bu yolğa? Bu yolğa.